Repúblika apoia materiál konstrusaun uma ba sidadaun Fernando Belo, iha bairru Akrema, aldeia Waruana, suku Bikeli, Autoridade Administrativu Ataúro. Prezidénsia Repúblika liuhusi Asesór Servisu Sosiedade Sivíl no Asuntu Sosiál, Prezidénsia Repúblika fó apoiu materiál konstrusaun uma ba sidadaun Fernando Belo, nune'e bele hadi'a fali uma tanba uma ne'ebé mak sira hamahan an aat ona. Iha biban ne'e benefisiáriu Fernando Belo lori família nia naran hato'o agradese ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, liuhusi Asesór Prezidénsia Repúblika ne'ebé fahe ona materiál konstrusaun uma ba sira. Nia konta tuir katak durante udan nia ho nia kaben no família sira halai ba fatin seluk hodi haksumik an, tanba uma ne'ebé mak sira hela ba kalen kuak hotu ona. Ne'e ami buka bal be balu be maka di'ak ne'e mak ami tuur hodi toba. La di'ak ne'e ami la toba. Avó sira hamutuk na'in hira iha uma laran? Ami ho nia oan primeiru na'in, ho Tetepu na'in, oan na'in-haat. Ami hamutuk na'in neen. Nune'e mós ADAP Correia, hanesan mós delegadu aldeia Waruana hateten, durante ne'e komunidade hasoru difikuldade tanba uma aat ona, tempu udan, sira tuur fali iha família seluk nia uma. Komunidade enfrenta uma aat, bainhira udan mai, sira buka be fatin to'o be asegura to'o sira bele deskansa. Iha biban ne'e, nia mós hato'o agradese ba iha Prezidente Repúblika liuhusi ekipa Prezidénsia Repúblika ne'ebé apoiu ona materiál konstrusaun ba família kbiit-laek ne'e hodi hadi'a fali uma. Asesór Servisu Sosiedade Sivíl no Asuntu Sosiál Prezidénsia Repúblika, Quintalino Moniz hatutan, Prezidénsia Repúblika apoiu sidadaun ida iha bairru Akrema, tanba durante ne'e sidadaun ne'e rasik mak hato'o preokupasaun ba iha asesór bainhira vizita komunidade Akrema. Tuir observasaun ne'ebé STL hetan, apoiu materiál konstrusaun uma ne'ebé apoiu husi Prezidénsia Repúblika ba iha komunidade Fernando Belo, iha bairru Akrema, aldeia Waruana, suku Bikeli, Autoridade Administrativa Ataúro mak hanesan kalen, semen, ai, rai-henek, fatuk no seluk tan. Husi Ataúro, Emerenciana Pinto, STL News.